Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov ntseeg txhua tus. Lub sij hawm no kuv yog Suav Txwv Yooj Vaj, kuv yuav tuaj tham ib zaj pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov ntseeg txhua tus tau hnov thiab tau paub ua kev kawm rau peb txhua tus lub neej. Tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv yuav tuaj tham rau cov xib hwb uas coj pawg ntseeg thiab txhua tus xib hwb uas tab tom yuav los coj rau pawg ntseeg rau yav tom ntej no. Mas yog li ntawd zaj uas kuv yuav tuaj tham hnub no mas kuv tis lub ntsiab hais tias tus xib hwb uas los coj pawg ntseeg tsis loj hlob yog tim dab tsi? Mas yog li ntawd peb yuav los tham txog plaub kauj ruam rau tom ntej no seb nws ho zoo li cas pub rau peb cov xib hwb txhua tus lub neej. Mas yog li ntawd peb yuav los mus tham kauj ruam thib ib ua ntej, peb mam mus rau kauj ruam thib ob, thib peb thiab thib plaub. Mas kauj ruam thib ib muaj lub ntsiab lus hais tias kev hlub. Mas koj yog ib tug xib hwb, koj los ua Vajtswv tes dej tes num, koj los coj pawg ntseeg, koj los nyob hauv pawg ntseeg, pawg ntseeg yug koj, pawg ntseeg them nyiaj hli rau koj, pawg ntseeg txhawb koj, pawg ntseeg pab koj, tab sis koj tsis hlub cov ntseeg, ces qhov ntawd zoo li cas? Thaum cov ntseeg pom tau tias koj tsis muaj txoj kev hlub cov ntseeg, li nqe Vajluskub uas hais tias yuav tsum hlub kwv tij zej zog ib yam li yus hlub yus tus kheej, cov ntseeg saib pom zoo li ntawd ces cov ntseeg paub hais tias koj yog ib tug xib hwb uas hlub lwm tus los ntawm lub ncauj, ces hauv koj lub siab tsis muaj. Koj tsis muaj txoj kev hlub cov ntseeg tiag tiag los hauv koj lub siab raws li nqe Vajluskub ntawd hais ces tsis ntev thiab pawg ntseeg uas koj coj ntawd yuav qaug zog zuj zus, sawv daws yuav txav deb zuj zus ntawm Vajtswv mus. Thiab tsis tas li ntawd xwb, thaum koj tus xib hwb koj tsis muaj txoj kev hlub puv ntoob hauv koj pawg ntseeg, zoo nkaus li khob dej uas ntws mus rau txhua tus ces koj pawg ntseeg koj nyob ntawd yuav pib muaj teeb meem, yuav pib muaj txhia yam txhia tsav, ntau yam tshwm tej qhov tsis zoo. Cov ntseeg lossis cov xib hwb txwj laug txhua tus yuav muaj kev sib cav sib ceg, yuav tsis muaj kev sib haum xeeb. Ces thaum ntawd los zoo li cas? Es koj tsis muaj kev hlub hauv koj lub siab, koj tsis hlub lwm tus li koj hlub koj tus kheej ces thaum ntawd koj tsawg kev hlub ces koj yuav muab tsis tau kev hlub npog txhua yam uas kev phem ntawd raws li Vajluskub qhia. Thaum kawg pawg ntseeg yuav ntog thiab pawg ntseeg yuav sawv tsis tau. Ces qhov thib ib uas pawg ntseeg tsis loj hlob ces yog kev hlub. Es peb los kawm nqe thib ib zoo li no lawm, ces peb yuav los rau kauj ruam thib ob. Kauj ruam thib ob, nws muaj lub ntsiab lus hais tias txo hwj chim. Yog koj yog ib tug xib hwb los coj pawg ntseeg, los coj cov ntseeg tiag, yog koj tsis kam txo koj lub hwj chim, koj yuav coj tsis tau cov ntseeg mus rau lub ntuj ceeb tsheej. Vim li cas kuv yuav hais txog lo ntawd? Tswv Yexus twb qhia ua ntej lawm hais tias tus twg yuav ua tus loj yuav tsum ua sawv daws qhev. Tswv Yexus twb paub txog qhov no hais tias neeg los ua xib hwb ces sawv daws yuav tsav hwj chim. Ces Tswv Yexus thiaj li qhia ua ntej rau peb cov xib hwb sawv daws tau xyaum hais tias yog leej twg xav ua tus loj, tus ntawd yuav tsum ua sawv daws qhev. Ces Tswv Yexus thiaj li qhia rau kom peb xyaum. Tab sis hnub no lossis lub sij hawm no, peb cov xib hwb coob tug peb tsis paub txog nqe no, peb paub txog nqe no tab sis peb tsis coj nqe no, peb hla nqe no. Ces kuv pom ntau tus xib hwb ces los coj cov ntseeg, los tuav pawg ntseeg pheej tsav hwj chim nkaus li xwb. Mas nim no kuv tig saib cov ntseeg ntau lub pawg ntseeg tsuag rau kev ntseeg, cov ntseeg mus ua kev txoj kev txhaum, cov ntseeg mus twv txiaj yuam pov, cov ntseeg mus haus yeeb haus cawv, cov ntseeg tsis mus pe hawm lawm, cov ntseeg tsis fij khoom lawm, cov ntseeg pib tsis tso nyiaj siab dawb lawm, cov ntseeg pib tsis hu nkauj tshwj xeeb zuj zus lawm, cov ntseeg tsis muaj kev sib koom tes. Yog tim qhov twg? Tim tus xib hwb tsis txo hwj chim. Vim li cas kuv tias tus xib hwb tsis txo hwj chim twb ua cas cov ntseeg yuav mus ntog thiab yuav mus qaug deb ua luaj zoo li ntawd? Peb mam ua zoo xav na. Yog koj ib tug xib hwb es koj khav theeb es koj txo hwj chim zoo li ntawd xwb es cov ntseeg ua cas caum koj na? Es lawv caum yus tau dab tsi? Es yus yog ib tug xib hwb es yus tsis txo hwj chim kom qis es yus xav tias yus yog xib hwb yus yog tus loj ces yus ua li cas los yog tag nrho es cov ntseeg txawm yuav hais li cas los yus tsis mloog, yus ua li yus hais xwb, leej twg yuav kam caum yus na? Es thaum kawg yus zoo li no ces cov ntseeg yuav tsum nyob rau hauv nruab nrab ces ntshai zoo tshaj qhov ntawd ces luag thiaj li yuav txav deb ntawm Vajtswv mus. Ces yog peb tus xib hwb peb tsis kam txo peb lub hwj chim kom qis es peb tsuas yog khav theeb hais tias tuam mom hais tias peb yog xib hwb peb paub peb lawm ces peb ua li no mus xwb. Ces cov ntseeg tsis muaj ib tug hais tau yus ces thaum kawg cov ntseeg pib cia li mus ntsiag to lawm xwb. Ces qhov no yuav ua rau pawg ntseeg ntog, pawg ntseeg tsuag, ces yog tib qho tus xib hwb tsis txo hwj chim. Kuv yuav tham ib qho uas nyob ntawm kuv tus kheej kuv pom thiab kuv hnov kiag na. Thaum peb mus kawm suab nkauj, peb mus kawm nkauj, peb xya yim cuaj kaum leej mus ib npoj coob coob na, peb sawv daws mus ua ke, tab sis kuv lawv niam xib hwb qab na. Ces niam xib hwb mus txog ces niam xib hwb hais rau tus xib hwb ntawd ntawm lub qhov rooj tuam tsev, niam xib hwb hais tias, Xib hwb, peb yuav tuaj thov lub tuam tsev no kawm nkauj xyaum nkauj ob lub thiv os. Tus xib hwb hais tias, Nej kav tsij mus lauj, es kuv es tus no ces kuv yog xib hwb kuv nyob ntawm no ces yog kuv tsis hais nej thiab ces tsis muaj leej twg hais nej os, nej kav tsij mus ua mas. Ces kuv xav mus xav mos kuv tias, Ab, ua cas tus xib hwb no yuav hais tau ib lo lus zoo ua luaj li. Ces kuv yeej paub tias tus xib hwb zoo li no ces nws yog ib tug xib hwb nws xav tias nws yog tus loj lawm, nws yog tus paub lawm, thiab nws yog tus kav cov ntawd lawm, thiab nws yog tus loj dua sawv daws ces yog nws tsis hais ces tsis muaj leej twg kav hais ces nws yeej xav li ntawd na. Ces yog li ntawd peb nco ntsoov hais tias koj yog ib tug xib hwb, peb yog ib tug xib hwb los coj pawg ntseeg peb yuav tsum tau txo hwj chim tiag tiag li tus Tswv Yexus hais. Yus yog xib hwb lawm yus yuav tsum ua sawv daws qhev na, ua tus yau rau sawv daws los ntawm sab nqaij tawv na, txhob ua tus kav khav. Ces thaum ntawd cov ntseeg pom tias peb yog ib tug xib hwb, peb yeej txo hwj chim, muaj lub siab mos siab muag, lub siab zoo tiag tiag, ces thaum ntawd cov ntseeg lawv pom tau tias lawv los caum koj, koj thiaj yuav muaj lub peev xwm los pab tau lawv, lawv thiaj yuav mus txog Vajtswv lub teb chaws. Tiam sis yog koj ib tug xib hwb koj lub hwj chim no tsa siab dhau, koj tsis txo hwj chim, koj tsis yuav luag lwm tus hais ces luag tias los koom koj los raws koj los ntshai yuav mus tsis txog Vajtswv lub teb chaws. Ces luag pib khiav tawm ntawm yus mus. Ces yus tsis nco txog tias yog tim yus, es yus hais tias yog tim cov ntseeg. Ces qhov no yog ib qho uas kuv xav mas yeej yog yuam kev lawm, yog tim cov xib hwb xwb tsis yog tim cov ntseeg mas kuv tus kheej mas kuv xav yeej li ntawd. Mas yog li ntawd peb los kawm nqe kauj ruam thib ob tas, ces peb yuav hla mus rau kauj ruam thib peb. Peb yuav hais ntxiv thiab peb yuav sib tham ntxiv mus. Kauj ruam thib peb nws muaj lub ntsiab lus hais tias, xaiv ntsej muag. Es koj yog ib tug xib hwb es koj los coj pawg ntseeg koj pheej xaiv ntsej muag xwb es cov ntseeg ua cas los raws yus na? Cov ntseeg ua cas los koom tau yus na? Es yus los ua ib tug xib hwb los nyob rau hauv es sab twg xeem coob ces yog yus xeem ces yus tuaj sab tog, sab cov twg xeem tsawg ces cov ntawd tsis yog yus xeem ces yus pheej muab coj los cais zoo li no, es leej twg yuav los caum yus? Es thaum kawg cov uas tsis yog yus xeem ces lawv tsis yam qaug zog mus xwb, es lawv yuav khiav deb ntawm Vajtswv mus. Es yus yog ib tug xib hwb yus txhob xaiv ntsej muag. Koj yog ib tug xib hwb coj pawg ntseeg, koj tsuas nyiam tus uas nws nyiam koj, koj hlub tus uas nws hlub koj xwb ces qhov no txhais hais tias koj xaiv ntsej muag. Yog koj ib tug xib hwb koj coj li no. Mas yog li ntawd, kuv los tham ib nyuag qhov uas rau peb kom peb ho ib nyuag paub tseeb kom peb ib nyuag to taub. Qhov no mas yog muaj tiag na, tsis yog lus piv txwv lossis tsis yog ib qho uas tsis muaj tseeb. Ib tug phooj ywg, nws yog tij ntawm kuv na, nws hais rau kuv tias kwv, kuv los rau ntawm no, nrog pawg ntseeg nyob ntawm no, kuv muaj ob tug tub muaj ob tug ntxhais. Kuv tsa tus tub hlob yim tshuav peb nteeg tshoob, tshuav tus tub nrab thiab tshuav ob tug muam. Kuv noj peb nteeg tshoob, kuv mus hu xib hwb tuaj nrog kuv noj tshoob. Peb nteeg los kuv hu tag nrho tab sis txog kawg nteeg thib peb los tsis pom xib hwb tuaj thiab. Xib hwb tsis nyiam kuv lawm cas xib hwb tsis tuaj nrog kuv noj tshoob. Xyov puas yog yus yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv tsis tseeb thiab tsis mob siab rau ntseeg xib hwb thiaj tsis tuaj los yog ua cas. Tus kwv tij ntawd nws tu siab, nws tham rau kuv li ntawd es kuv paub hais tias nws tu siab lawm ces kuv tias kav liam nws, tsis tuaj puas los ua siab loj. Kuv hais li ntawd xwb. Ces yus yog ib tug xib hwb, luag hu yus es yus tsis mus zoo li no, es yog tias yus tsis nco mas qhov mas tsis hais os, tab sis peb nteeg yog tias yus tsis mus ib nteeg tej ni mas zaum no txawm yog yus tsis muaj lub siab xav hais tias yus yuav xaiv luag ntsej muag los Luag yog ib tug ntseeg ces luag yeej xav tias ub koj tsis tuaj peb ntag, koj tsis tuaj ces yog koj tsis nyiam peb lawm thiab koj xaiv ntsej xaiv muag xwb ces thaum ntawd luag tu siab rau yus. Mas muaj ntau yam yuav ua rau luag xav tsis zoo rau yus mas peb cov xib hwb peb yuav tau ceev faj, peb los ib tug xib hwb peb nco ntsoov txhob xaiv ntsej xaiv muag. Peb muaj coob tug xib hwb peb yeej ua li ntawd dhau los. Mas yog koj yog ib tug xib hwb koj pheej ua li ntawd dhau mus nag tiag ces kuv xav tias tsis ntev tom ntej ces pawg ntseeg tus ua li cas los muaj ces thaum ntawd peb yuav hais tsis tau, nej yuav hais tsis tau na, koj yuav hais tsis tau ib zaug li na. Txawm koj qhia Vaj Lug Kub meej npaum li cas, koj qhia Vaj Lug Kub haib npaum li cas los yog yus xaiv ntsej muag ces lawv tias yus cov luag yuav nyiam yus tsis na. Ces ua mus ua los ua mus ua los ces luag tsis tuaj pe hawm lawm. Tab sis yus tsis to taub, yus tsis tig xav txog yus tus kheej, yus xav tias yog tim cov ntseeg. Ces muaj teeb meem rau qhov no na. Mas raws li nej xav saib, nqe thib peb no, mas raws li nej xav saib, yog tus xib hwb twg es nws coj pawg ntseeg es nws xaiv ntsej muag pawg ntseeg puas loj hlob es nej nrog kuv xav saib. Raws li kuv tus kheej mas kuv xav tias yog tus xib hwb xaiv ntsej muag zoo li no mas coj pawg ntseeg mas kuv xav tias tsis loj hlob. Qhov ib tsis loj hlob mas qhov ob thiab, thaum kawg cov ntseeg ntawd yuav mus rau Vajtswv teb chaws mas kuv xav tias ntshe yuav tsawg heev na, raws li kuv xav na. Mas peb los kawm rau qhov nqe kauj ruam thib peb lawm, peb los kawm rau kauj ruam thib plaub uas yog nqe xaus na. Kauj ruam thib plaub nws muaj lub ntsiab lus hais tias hla txoj cai. Mas koj yog ib tug xib hwb los coj pawg ntseeg lawm, koj ua yam dab tsi los koj yuav tau xav, koj yuav tau saib tau xyuas, ua ntej tso mas ua, txhob ua maj maj. Yog yus tsim tau ib co kev cai los coj rau ib lub pawg ntseeg twg lawm, nco ntsoov yus ib tug xib hwb, yus txhob mus hla txoj cai ntawd. Muaj ntau tus xib hwb kuv pom hais tias lawv los coj pawg ntseeg lawv yeej hla txoj cai ntawd, tab sis cov ntseeg tsis muaj ib tug los hais tau. Vim rau qhov tias lawv poob rau nqe uas thib ob kuv hais tias tsis txo hwj chim ntawd lawm, ces tsis muaj ib tug hais tau, txawm yuav los hais los tsis yuav. Ces txog thaum kawg cov ntseeg cia li tu siab twj ywm thiab cia li qaij ntsiag to, tsis xav mus pe hawm Vajtswv, tsis xav hais cov xib hwb li thiab tsis xav mus hu nkauj, tsis xav mus pe hawm Vajtswv lawm. Vim rau qhov tias yus yog xib hwb yus tsim cai los yus ho hla yus cai tsis muaj leej twg hais tau yus. Tab sis yog thaum mag cov ntseeg lawm no ces tsis muaj twg khiav dhau puas yog? Txawm kuv koj peb los yog peb tsis muaj txoj cai rau ces yog mag leej twg ces leej twg ev xwb ntag. Tab sis yog mag yus ne mas ho tsis ua cas. Es nej tseem xav qhov no seb puas zoo. Yog peb ib tug xib hwb peb los mus tsim cai los coj pawg ntseeg, peb ua ib tug xib hwb los coj cov ntseeg tiag kom yuav mus Vajtswv teb chaws, peb los ua cov zoo li no ces puas tsim nyog na? Tsis tsim nyog na. Yog koj ib tug xib hwb koj los coj cov ntseeg ho koj tsis muaj kev cai zoo ho koj tseem hla koj kev cai koj tseem ua koj thiab ces cov ntseeg hais tsis tau koj ces yog cov ntseeg mag ces koj ua cov ntseeg tau cov ntseeg tiam sis koj mag ces cov ntseeg hais tsis tau yus thiab no ces qhov no yus los ua ib tug xib hwb ces kuv xav tias yuav tsis muaj neeg raws yus na, yuav tsis muaj neeg txhawb yus, yuav tsis muaj neeg koom yus, tsis ntev pawg ntseeg yuav tawg ua sab ua sua khiav mus huv tib si. Qhov no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus rau cov xib hwb txhua tus na. Mas yog li ntawd ib tsoom xib hwb txhua tus, tsis hais nyob lub teb chaws twg, nyob pawg ntseeg twg los kav liam, lub sij hawm no koj tab tom ua xib hwb pawg ntseeg, yog koj lub siab tseem zoo, koj lub neej los lub siab tseem zoo li uas kuv hais txog plaub kauj ruam no, kuv xav kom koj ib tug xib hwb koj hloov hnub no. Koj tsis muaj kev hlub koj hloov es kom koj hlub lwm tus, hlub lwm tus tuaj thiab. Koj tsis txo hwj chim los thov kom koj mloog zaj no tas koj txo koj lub hwj chim. Thiab koj yog ib tug xib hwb koj xaiv ntsej muag, koj tsuas nyiam cov koj nyiam, koj pab cov uas yog koj kwv koj tij ntau, ces koj mloog qhov no tas koj hloov na, koj hloov qhov no thiab. Yog koj ib tug xib hwb koj tsim kev cai rau luag coj xwb, thaum yus mag kev cai lawm ces cov ntseeg hais yus ces yus tias yus yog xib hwb ces yus tsis tsa ncauj, yus peb tug ntsej muag tsis hnov, pob ntseg tsis hnov ces cia li kav liam. Es yog koj tseem pheej ua li no hla cai zoo li no, kuv thov kom koj mloog zaj no tas, koj tau hloov qhov no. Yus tsim tau kev cai rau cov ntseeg coj lawm, yuav tsum tau xyaum. Yog yus hla txoj cai, yuav tsum mag raug nplua lossis yuav tsum mag raug los li txoj cai ua ntawd thiaj li tsim nyog. Txhob tias cov ntseeg ua ces yus muab cov ntseeg ua, tias cov ntseeg hla cai yus muab cov ntseeg los ua raws li txoj cai, tiam sis yog yus hla mas cov ntseeg hais yus mas hais tsis tau. Mas yog koj tseem coj zoo li ntawd mas thov koj yuav tsum tau hloov qhov no, koj thiaj ua tau ib tug xib hwb zoo rau pawg ntseeg thiab lawv thiaj caum koj. Mas qhov kawg kuv hais rau peb cov xib hwb txhua tus zoo li no na, tsis hais nej cov xib hwb laus los yog cov xib hwb hluas los yog txhua tus huv tib si na. Mas zaj uas kuv qhia xaus hnub no mas kuv tig rov qab na, mloog, kuv yuav tig rov qab hais tias, tig rov qab los rau peb cov kev txwj laus thiab cov ntseeg. Hais rau nej cov txwj laus nej cov ntseeg txhua tus hais tias, yog nej nyob rau nej lub pawg ntseeg, tus xib hwb twg nws los ua xib hwb coj nej, plaub nqe uas kuv tham no los poob rau nws lub nraub qaum, ces tsim nyog nej cov txwj laug, cov ntseeg, nej muab tus xib hwb ntawd ncaws tawm, nej txais dua lwm tus xib hwb los coj lub pawg ntseeg ntawd. Yog nej tseem tseg tus xib hwb uas nws plaub nqe no poob rau nws lub neej es nws hloov tsis los, nws coj tsis los ces nej tseem tseg los coj rau hauv ces kuv ntseeg hais tias tom ntej lub pawg ntseeg nej nyob yuav mus hauv ntuj tawg tag nrho, tsis muaj ib tug dim mus rau Vajtswv lub teb chaws. Mas tsim nyog nej cov txwj laus cov xib hwb tsum tau muab nws tshem tawm hauv pawg ntseeg mus nrhiav lwm tus xib hwb kom ua tau li plaub nqe no los coj cov ntseeg thiaj yuav loj hlob muaj kev koom tes. Txog thaum kawg pawg ntseeg uas nej nyob ntawd thiaj yuav mus tau Vajtswv lub teb chaws. Qhov no yog ib qho tseeb. Mas kuv los xaus lus li no pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov ntseeg sawv daws txhua tus, tshwj xeeb yog peb cov xib hwb nej txhob tu siab rau kuv. Thaum nej hnov lawm, yog nej ua tau li kuv hais no lawm nej ua Vajtswv tsaug, yog nej ua tsis ua tau nej cia li hloov ntsiag to kho mus xwb. Tab sis yog nej ua tsis tau tiag tsim nyog nej yuav tsum tau tawm hauv pawg ntseeg, txhob coj pawg ntseeg zoo li no ib tsam muaj ib hnub twg Tswv Yexus rov qab los, nej yuav raug teem lub txim, vim Vajtswv txoj lus yeej qhia meej hais tias txhua tus ua xib hwb Vajtswv yuav taug nruj heev. Mas qhov no kom nej to taub li ntawd. Mas zaj uas kuv qhia pub rau peb sawv daws los xaus li no xwb, thov Vajtswv foom hmoov pub rau peb txhua tus kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaus. Ua Vajtswv tsaug.